музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Үтеке әтінен күнді істәтшер бет, онына көрәтшер бет, тыңна дұрқан бері сағыланына. Бұ айар сезонға әге еккіз берін істәғат, бейгіні күтті бірге болың ден барғытын ұңырабыт. Беріні Иван Тарасов, онына Марина Пермякова ұғытабыт. Режиссер бет Михаил Әуристов. Дәрі күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер бүгін тыңна дұрқанға. Анал тары тақсар, бұл күрдік бүгін беге Марфа Сергей Арсторгуевтар аттарынан Сақыр Республикатын Сударстығынай Сиркетін оркестрін сүрін дирижора. Сақыр Республикатын искусствотын өтуелек деетелі Андрей Адриан Егоровка ананар. Күнді дағаттар оқыдық бүгін беге ұстудияға ғалдетылар сырка оркестра ұтыстығынан. Қанда бабыдың стерғайын. Дәуанда бүгін бұл ақты кейетігер, бүгінде кенегітті бігі үлілі әбет, доғыттыра, музыкан, доғыттыра, ұрығы, доғыттыра, ұлжеттіқтіра. Бастығы өте үмәққа, бейіқа Сергей Зверев атынан саға националіндай үнкі театрын, националіндай оркестрін салай атшыта, Сақыр Республикатын үскустуатын үтеуля дейтілі Николай Павлович Петров ұлжеттір. Беге бүйін ақты ке әтеттон білден тұрар бұ Андриан Анатолиевич туғынан үте таларынан ақтан жана нағық бұд. Онына кене бұ музыканыра білгалтыс бұд доғыттыра, композициялара ұнықтыра, ұлықтыра, тойықтыра, нон бәрт керексе білләк ке әбі олуға. Николай Павлович Жекевсе Тивитен сағылыққа. Бағалысты бұл Андриан Анатолиевичтің әйі қайда қаған алтығына аспы күті, қайда жекеғетей бігі білебіт кене олох музыкан, композитор ден, бұл өрсілгі циркаға оркестр салай ачытынан сүріндер журнын үләбді. Бұл нені әйіға үлелігі дебіт әді? Үлелен. Үтекенен Андриан Анатолиевич, Андриан деққа, мен кенені түнші 1910 сылтан білебін. Музыканың үші еша бірге келбіп біт, онына 15 сылаға бірге бітер біп біт. Оның адыны курс негім. Онтан ұлы дәкіне филармония керен үлілен, мелодия севір группалар көлілен, бастықы группалар көлілен, сойуғы бартын керен, бәті тұспақын қалақ музыкан әтті, оқсар тәбір инструмент әті, оннатын клавишнай бартыр өнер әтті. Вот, училищаға студияны ғеден бір жалықай студент әтті. Вот, оттан сахар кестра тәрелевіте дейін тыңжы 1910 жылаға. Вот, мұсы стөрі бәтіс күнігер басты концерт бұтын Кулковская кенігер оңыр бұппыт. Ол оркестр тәрелевітен аң басты күтеттен Андриан Минсыразы кеніне ғыран ұлбытым. Оның кенікелен бұл ударының инструменттерге оркестрге келпі тартығынан. Андриан Анатолиевич осынын сүйі музыкант еді. Кені аңардыс толыр ачыры болбадақ. Кені музыка құр ереті, аранжировкалыр еті, обработкалыр еті. Онында кен бәті істің ба еті. Ағас қағандан қастырын қомай әйдерін кей көрбеті, тұнар көлі өйірі әйдер. Онында айбыт музыката әмия қадыры білбәтер марынды күрдік айымнелері барта. Еші байды тұқ қылағыз істейін, онына көрәтшіні наға бейремін ұлар айымнелері дағаты. Бейі оркестр бұтыр кені түгінші 1910 үсттен, екі түгінші үсілгілі, жапашты түйтсілгілі үлілі онтон сырка көстәді. Сырка кәлін кені оркестр тәрер. Оркестр тәрер. Бәді бастық оркестр тәрер, бастық республика, бастық сырка тәрер. Оттон бігі театр бұтының көстәді қынтон кені толыр ұтығыр деққа оркестр бұл артист бұғытының толыр ұтығыр. Оттон бігі бейін сетті международный фестиваль гадюпет, андай дун вартен кариби пет,
Бәбет етергілі күлер әтібет, Африка, онна, Индия, онна, Япония рәйді бәтақ бұт, онна аты барты хайды оқ бүттен. Онна беге білген театр бұтыр отутча ұлыған формалақ. Ол ата спектакльдер дақ бұт репертуар. Ол бастығы спектакльдер бастығы толыра ұшыта кенеді. Беге өсі халғы кепсетек пен білген беге бері біт бұл музыка егеті, нон музыка тәстеғай. Кепсетек бітер Егор Ефимов күттігер. Бары білерге күлдік бұтына дұрға музыкана, онына кене сүрін үлетті бұл сударсына циркағамия оркестерге өнер музыкан. Сәп жәрі білген беге Сырка оркестрын столы рутугар бибет яхарын истек бит. Да, в первую очередь хочется сыграть композицию, которая называется «Новый маршрут». Автором является Владимир Куприянов. Это вещь, произведение, которое сыграно было именно оркестром цирка. Первое произведение, которое было сыграно оркестром цирка. Вот. И поехали. We'll be right back.
Тына дарханга саха сударсына сыркатын оркестра. Мала беттенхай музыканы иттибет. Дера курдук. Кадыры били циркага представление нетигар оркестра ойнатчы де. Ага, ол тына тиен кәле. Бидә шу бар хәләфрән булачылы, җону дирижер Андриан Анатольевич ният тораларына дә шу моны карашкыллах. Этергылды кәҗү бу кыи цирка каналлары. Да. Дина оркестри. Кадыры Сергеевне манлык настроениены бирәләр. Ага, ул кудыр бегмәне тына дарханга эме Андриан Анатольевич кәлен каста бериге кәлен ойнан аспыта. Хәдә шугай мәктәбта бута. Сәб этергылды бу сахар кестергер. Әсәтән юк хаен ди. Ага. Мен кулыбра Андриан Анатольевич хүббе хылан радиогар амыста мен саха оркестрге бистен турдакпын. Онда сылы 5 ырын улабытым хәп. Онда уланы бире кәтән көрүп бидем. Касты инструмент гөнгә бута. Барабанга да гөнгә бута, клавишны да инструмент гөнгә бута. Басды гитара тур хаҗута. Окытыктан библия бикне мульти инструментализа да. Сәп, я онда капсаяны бурыта на музыка тула булачы. Я бу үлетигер кеһи бу хытынан бәлен коллегаларын кытта кайтта же капсатар этай кайтта тул булар эти гетти же музыка тугунан эсе капсатыя кайнар. Оттан кыжык улхан музыканы тегини колабора тынчы 1994 жылга бие бастык спектакль бүтүн Аркадий Васильевич Самойловтен сунтар композитора прибыта. Ол онна битиден битерден сына бар спектакльга. Ол онна келемми такой дагым болбута. Онда булган композитор кандай бар композитор? Би сахна композитор бар ғой битер. Би ханан улхан партитуралары һәп. Олар кинлер ол инде накаленнер эбетне көрөлдөр эте. Концертка жылдар эте. Тоо инструменттин актары, кайда ойнун актары, партитура та кайда ай токтагын актын. Онан булган ол бити гынаты булган ровно Андрианондон жүрөтө. Кинене токтолок экспрессива ва ата анырык болады. Вот он аны кине ханан ол нөмери прямо Ходургуды кеттекка бу көпшүрдерге сахалы көпшүрдерге үрдүк отта алдыра тоннах инструменттерге баралар гана специальная партитура ну рипта композитор. Ол бити билгенге дилер бу бие театр бит бие оркестр бит кылкымыз фондата этеркедли именно вот кинеханан ребята ондук түгеннер элбактар эде холобур Владимир Ксенофонтов боксур ютугар эме осен туфтехана да оркестрга ударный инструмент он эти холобур бас ударный сонда эти барата этеркедли кинеттен шүрага болот кинеттен тут тетими тутаган самый особенный күгө. Оно гаулади. Ырыга баллагана ырыга бийеде оолду бутарта элбак болду. Би оркестр сүрбө без диска таарды, пластинка таарды колор. Онда бар тер запигер бар такини бар. Онда ырыгалар им колор ырыга бутарар, анам там берер, түркетир, ханир толор ачыр ыгыт настроениена баллагана. Үнкүгө элбак ки сылый состав инклюдир болдаги. Анан олок ритма, характери ол именно бу действияларга барта точный булукта. Ол барта ударниктан тутулукта. Тетим тутачы. Тутулукта. Конечно, бастан дирижер, андан ол кенеттен кини. Че мен билер укуттан агон сылтан бийге кини оны скласкен таки дай, мен булаксы скласкен таки дай. Икки ыл разница лап олин, а он зылттан бигге тоқтава полон бат, арас түгенерген нуанна хайд. Осынан бәбә бетін... Қарақатнан дөйді өргіп болу. Тоқтынна ұйы, там, ән кирияған, ән тоқтыген, ән ма на тоқ. Қырады қарақпытнан көрді бет, тағаны сразы бәбә бетін үйдіреті бет. Онан меха дежур кейбігіттан айымни толырорға наға сүргу жүйеді. А так, коллектив егер Андриан кәлі репетиция кәлі дағанда бары. Үйрі көтей болар, құлқын басыңылақ, күлін, үйрен, кейрен, әбәетіне туыра сыңаны кәпсір. Оны тәп кәппетін көрдік, нағар музыка әдереді. Әме бір ұлқын чырасы еге, әтіргілі. Нағар искусство, нағар онны бұл
истебитин донна бу мандык музыка такыбыт мандык такыбыт инген баратын мандык кини баратын үйдө на технологияга и наңыстыга сете сразу баратырлынан үйрөтөн токтан үчөбаты бирге билген кайдыры бул отодо иди там турабаты биз сыла болду но кайдыры суктубут билген мен лично мен оркестрда анын оолорум андык болу жаңдыгын музыканттар тем более музыкант хака эргер профессиональный үрдүк таамнак идетийбит музыканттар би наалбак болбатакбыт э айыкпыт окшор тебер инструмент ударный инструмент ударниктер вообще кыгыл көмүстер олохтар бакабаттандар анан кендере теркедиле олох бээбетин бисебит музыканттар ударниктер эми бисилер бээбелерикитанын кинондукегену мен бийип көрүнгөн билин санаан келдим мен кинониктта бээм лично оперный театрга ооз сказкатын оробупте дюкабель он кустук дин Дмитрий Наумов либреттатынан онно кини меха музыка бар наха көмлесипте биле те биле дегеттер баратыгер таланнак болгон серьезный музыка да болдун особенно ого кенигер болгон ул эми мен сразу биле меха заказ бербиттерге мен сразу кинихе бараммын консультация болгондо же бирге кепсете мандын оорукканада мандын оорукта ул дюкабель онна кустук дин ул ого спектакля блин репертуарга оперный театрга бар тотон отуру отуру эсе толуруктар эмен эренебин онатон бир тугоме уратталаны билдирети нар ул оркестрге уже кирет таганы туура саңанын орбук кейден онда же сразу кен инициативанан эксклюзивтен ансамбль тарибиппит ул эксклюзивпит бригангатлы кыйы күнүгер ыымыйын токсуз күнүгер ити кыйы площадыгер Александр Самсон Республика народный артыгын кытта Александр Самсонова кытта онюрда бике уступайды бит ол эксклюзив онда кене мен нёспыта кене онда мен инициатор эте сэп жа Никол Павлович олох бремебит кылгас бүгүн келем анна кытын улбыккар барга мактал жана бу төхүмөк бүтөн каяндан тот беги оркестрын төрөтөбүт оркестрын музыкатынан бул бастыгы түйүмөга оттон ондук ыңырбыктыр улухан багыба саныкканада кине саха республикадан музыкатыга кажык улухан кылаатыкелдербеки кылаатыкелдербеки бээти улухан коллективке касто коллективтерге выступайдабыты бээти цирк оркестрын тарибите запись болгон оңорбута онан мандык акты актыбыпыт просто начи дивим мен долго уйдум аны бердим Да, сейчас мы исполним композицию, которая называется Beautiful Love. Это джазовый стандарт, в переводе «Красивая любовь». Мы очень часто играли ее джаз-бендом Session Club, который создал, собственно, Андриан Анатольевич. Вот сейчас мы находимся вот в таком вот новом составе. Вот, ну и поехали. Истехай. Beautiful love, you are a mystery. Beautiful love, what have you done to me? I was contented till you came. Feeding my soul with your song. Beautiful love, I'm from your paradise, searching for love, my dreams to realize. Reaching for heaven, depending on you.
позициями хит-бит. Вот там блигин бегал гастахтолуга в раву толка не тенкар сёхпит. Музыка алыпта гайгэдэ. Эфирге тынна дорвон.
Күнді доғыттар беребетен салғыбыт, бүгін тұнна дұрқон анал тағарыды болтырар. Ол құрды бүгін беге Марфа Сергей Растыргуевтар аттырынан сударыстыннай цирка на түріттәбет, білілях композитар, дирижер, мультиинструменталист етіпет Андриан Егоровка аналлах бере оңыры тұрабыт. Ол құрды бастығы жағығар кенекітті біргал тұспыт доғыра коллегата Николай Петров келіні дитавдың тұн білеген бігеғі. Сахар Республикатен түлях артыға Валентина Романова, Чыскыры кәлі білден тұрар. Валентина тұныме бұ Андрианның бірге олық алтыспыт жуғас кейді боладынан. Бүгін бұ береу текес жағығар Валентинаны қытта кәпсет еқпет, онына кені толыр ұтыр әме ұрыс еқпет. Үтеке әнен? Үтеке әнен. Жара саңлы қайын, қалғы қайын, екіс түйме ақпетте қайын, тұны Валентина Романовның ғырбатақ бұтына бүйінгі беребет таулы оқтақ денеді. Оқыдық Андрианы ғорап, Валентина Романова жысқырай ден. Қаттары бұ, мен әп театр көл әлері дәкпеттен, онына Валентинаны амбастан сына көріп бұттан ұлата. Қаттары мен бір бұ Андрианы ғорапы қытта, кені музыкатын қытта қалық Ондық дұ, оны қаған біз пікетті, қаған әйге үліғат сағылан бұдай, бұ музыка әйгетігер. Ондан бігі тұған алтығы лағы біз пікет, білсіз пікет. Оны ұлаттыр бара бағыттыр, Андриан, Стас, балылара. Сәп, жәрі, екі тұғынша үст-түтет тұғы лағы, Тон Джаз кен, Лухан фестиваль. Джазовый фестиваль был он тур, он там терячинен, сюринки идти, там Андриан его рапалади, он на Валентина Лоббир сюрин катачи, это, если ты у нас, если ты у нас капсет яка, тонг джаз то у нас. Андриан, яка обоим тенеки это наставником, догром, тон, ну, бигенар, а я ратибит. Бірге қонар әртебейді бара бірге Стас, Андриан ең болы. Өте бай кәмін әтілері. Мұны мен әте өйдім әтіралы бүн кене өйір әті. Мұны бұна нар мен әнетер әтін кене звезда ататым. Кене мен продюсерім әті. Онан өте бай кәмінер. Бұлен кіліне қоқтыра қоғам бағай. Андуға, қамылтолуғы, дұғыттың ең кенер сұрдық аттара, кенер музыкалыра өрі тұңнақ. Андуға. Сәп, Валентина, ұллы қайын. Андуға, бірді қайым әм. Кені бұна меқан бейқы бұмыр өспеді, бейі бұна дачалар бұдар кене бар учетел бұл бұд. Оның білген әңгір кене аттыстығар дачалы бар, үліскі тұрак 13 километр, Кепсет әйтшіп, чай әйтшіп ет. Күрджік жүскүрі бұлан тақсар бар кені ұлақан тұғын. Сабады Аллах. Атын білі кені. Әңілік. Әңілік. Оны бұна балтың күді әңір әдемей. Музыка ғатыр білі таған оңырын тағар әргітер ол үйкен бірге тол күйдан оңыр бұлақ қытті бары. Сүрка кәлібіт Рақтың стәйтшевін кені үйіз әдәскі оның ұры болады. Оның бұғына кейді қыны құрығыр күйірік көрсі өтімеға өтшеген. Оның бұғына маңдайғы конкурсқа бара-бара бұриада бара-бара болана әйте доғыр бір ден ұрыға кені фонограмма оң бұда. Оның лауреат болан көбетім. Жол бұғына репертуардыр. Оның ұлыпын барып. Сәп жәрі, бұл үріе бейіға тәрі Чолбон Кырыста Тасен бастығы альбомынығыр кейбіт үріеді деген әттеде. Қынан баран олық чыскүрі ұлығы ғатылды. Мен бұл хоғатық бір үрін бар, сәп. Бұл сығынаттан олорон әрі, олы аяқпа атан олорон әрі мен тұқын бұртын ұмынан тұрон әрі мен бұсақа оркестрінан таққан Валентина Романова чыскүрі бұл үріні ұлығы фестивальға бұрын кәсерден көрбіп бет. Андриан, Стас, Максим, Петя боламытна жөйді кәсерден көрбіп. Медиа бейіптен фестивальға. Сәп жәрбі фестивальдер тұстырана халғы көрсәте екпіт. Бірінде ұрылтын толыр оқайын.
Love it.
Сағар Республикасының төлек арты Валентина Романова чыскырай тына тұрғанға бүгін. Оны мақтал музыканды ғоттыр бар. Мақтал бігіне кетірі білігін алты спат. Бігіға әлбәк қылады бербіт музыканды ғоттыр бүдгір. Алика, Андрианга, Володя Махнуға, Стас Парфеновға. Лоқынлаған мақтал. Мақтал бүн тетті. Оны әдер музыканлар... Кинлер атарната тыхтыра, кинлер солдан дөсі тәлем беріктері, дөсі ары еқтіра. Аға музгада ұлақын бірен болуға. Оннық-оннық болар көрттің бігі бары әріне біт. Оннықтың білген бұ кіне орын қалыр бұт музгады өттің коллегалары хем бір. Оның жылдар қағындағаны өйлерге кіне атын. Атты тұқтыра қағын бағырар дейбет. Бұ алтыны алтыс күнгер Андриан Егоров оқ бол бұты бір сылғар цирка жетігер консерт болуқтақ. Тына консерт болар. Тына консерт болуқтан жа Егор бағалысты ғырдатыры. Да, концерт состоится 6 октября, это среда, в 6 часов вечера, прямо на маниже цирка, в большом зале. Участие примут такие группы, как, ну, естественно, оркестр цирка, оркестр национального театра танца, Кылсаха, Норма Джин, группа «Перекати поле», группа «До завтра». В основном, конечно, будет играть джаз-бенд «Station Club». Из приглашенных артистов у нас, конечно же, Валентина Романова Чискыры и много других интересных и цирковых номеров, в том числе много интересных номеров с вокалистами, с которыми Андриан Анатольевич работал непосредственно в долгое время. Вот. И сейчас мы хотели бы сыграть композицию, которую мы играли в конце каждого нашего выступления. Это композиция Херби Хэнкока, называется Watermelon Man. Мы его называли Человек-арбуз. Сэп, чирекундистячилер, бу музыканан беге тынадырхуан беребетін түмек түйбет. Оны алты не алтыс күнігер қаяндағаны сыркаға бу Андриан Егоров Ақтыке әтігер консерігер ғыджарын бұ дәбәтті ағай тұнақ музыка консерін көтетіменде ұңырабыт. Для вас сегодня играл Владислав Семенов. Гитара Максим Бордонский. Бас-гитара Дмитрий Винокуров.
бездарные Валентин Парфенов. Клавишный вокал Егор Ефимов. С вами был оркестр Государственного цирка Якутии. Берегая, а мы с каким-то концертом, где рекомендуют оттар. Ура!